Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Асфальтэз бетонэн сураса лэсьтэм сюрес дуногес ке но кемалы чида. Элькун президент Александр Волков Ижкарын выль технология сюрес лэсьтонэн тодматскиз. Азьмурт вуылӥз ВЛКСМ-лы 50 ар нимо ураме. Татын Европаын кутӥськись выль амалъёсъя сюрес лэсьто. Дорожникъёс азе сыӵе ужпум пуктӥз элькун президент. Выль технологиен Молодёжной но Ленин урамъёсы сюресъёсты лэсьтӥзы ни. Со понна нимысьтыз техника басьтэмын. Соин ужаны Германиысь ӧнерчиос дышето. Асфальтэз бетонэн сураса лэсьтэм сюрес 20 процентлы дуно усе ке но, ӟечлыкез трослы умойгес, дунъет сётӥз Александр Волков. Выль технологиен лэсьтэм сюрес паньганы но, пурдыны но уг сётскы. Табере вань сюресъёсты тазьы лэсьтыны тыршом, пусйиз азьмурт. Лейкоз уг сётскы на. Шаерамы 1,5 процент пала скалъёс лейкозэн висё. Сыӵе йылпумъянъёс лэсьтӥз элькунысь ветеринария управление гурт возёсъёсысь сюро-таза пудо пӧлын эскеронъёс ортчытэм бере. Туннэ Удмуртиысь 90-лэсь ятыр скал гидъёсын лейкоз пусъемын. Ветеринаръёс верамъя, лейкоз быдэс Россиын вӧлмемын. Йӧллы но йӧллэсь поттэм сиён-юонлы техрегламент потэм бере лейкозэн нюръяськонлы нимысьтыз саклык висъяськыны кутскиз. Йӧллэн ӟечлыкез угось валтӥсь интые султӥз. Собере та висён ӟеч выжыё пудоез вордон ласянь тыршемлэсь емышъёссэ но быдтэ, шуо ӧнерчиос. Но зооветеринария ужрадъёсты кулэезъя радъямтэен лейкоз ялан возиське на. Возёсъёсын ю-нянь утялтон ужъёс азьланьтӥсько. Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсысь бусыосын но ю-нянь октӥсь комбайнъёс арня ӵоже гурето ни. Ужлы чакламзыя мынэ, та дырлы ӝынэз юосы утялтэмын ни. Гектарысьтыз шорлыдын 30 центнерен ю-тысь басьто. Возёсэ вуылӥз Пётр Пушкин. Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсысь механизаторъёслы али шокчыны ик маза ӧвӧл. Возёсын тужгес но пӧсь вакыт. Вуэм ю-нянез октоно-калтоно. Тани Леонид Митрофанов но бусыын ини 9 часысен. Комбайнзэ ю-нянь бусыетӥ азьлань нуэ. Дугдыла эстӥськонэз бырыку гинэ. Милемлы интервью сётыны но бункерез тырмемен сэрен гинэ соглаш луиз. Куазь сётыку, ужано, шуэ механизатор. Ужаны тыршиськом, тярагес уборкаез быдтыны, пока зоръёс, куазь сётэ. Техникады кыӵегес, маргес? Мар. Пока нормально. Мынэ. Тӥяськон учыръёс ӧй вал-а? Ну так, по мелочам вал. Сотэк топырик уг лу. Арлы быдэ Мичурин нимо возёсын юоссы удалтэ. Туэ но котькуд гектарысьтыз 30-35 центнерен усе. Туннэлы ӝыныез ю бусыоссы утялтэмын ни. В целом ужъёс радъямын умой. Ми туннэ нуналлы уже ӝынызэ зерновоймес октӥмы, потому что али самый этот момент зерновоез октыны, параллельно куро октӥськомы, куромес ещё вузаны дасяськомы. Тани юасьёс вань и Алнаш ёрос, и Воткинский ёрос. И этот, лишной дасям куроосмес вузалом. Возёсын юослэн удалтэмзы эшшо одӥг муген герӟаськемын. Элькунысь возёсъёс пӧлысь татын нырысьсэ ноу-тилл технологиез уже кутыны кутскизы. Та амалъя бусыосы ю-тысь кизьыны луэ гырон ужъёсты быдэстэтэк но. Та технологиен пайдаез пусйымон. Нырысь ик эстӥськонъёслы ӧжытгес коньдон кошке. Собере ноу-тилл амалъя кизем бусыосысь ю-тысьлэн ӟечлыкез вылынгес. Механизаторъёслэсь ужзэс но та технология шӧдскымон капчиятэ. Одӥгез удобрение вае, мукетыз кидыс, ещё сеяльщикъёс отын куинь кузя, кӧня адями ужа. А та выль технологиын всего задействованы кык адями. Арня но ӝыны ортчыса ю-тысь октонъя ужъёсты возёсын йылаз-пумаз вуттыны кулэ. Бӧрысь вань кужымез выжтозы кукуруз октон ужъёсы. Пётр Пушкин, Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ понна Ува ёросысь калыкез уже интыян центр 400 быдэ вуымтэосты уже интыяны кулэ. Туннэлы 300-эз пӧртэм удысъёсын тыршизы яке али но ужало. Та лыдпус тросгес но луысал, но нылпиосты уже кыскыны секыт луиз. Анай-атайёслы но уже басьтӥсь кивалтӥсьёслы трос ужкагазъёс люкано, пӧртэм учреждениосты ветлоно. Уноез чигнало. Светлана Добрякова азьланьтоз. Татын куинь история. Нырысетӥез Игорь Чайников, Ува ёросысь «Авангард» возёсысь тужгес устоез ужась. Вань уж борды мылокыдо басьтӥське, рос-прос быдэстэ. Кыкетӥез солэн пиез Коля. Пияш школаын дышетске ай, гужем колхозлы юрттэ. Нош куинетӥез история: атай пизэ пичиысен ик бадӟым колхоз уже кыске. Сьӧрам чортӥсько но, марым уг кары кадь, лыкто каллен, ужало. Тани, тани Коляным куинетӥез пие ужа татын мынам. Огез старший пие марым тани али фермаын ужа, слесаритэ, старшиез. Огез тани КЗС-ын ужа ини. Пиналъёслы но всё равно дӥськут мар октыны кулэ луоз. Дӥськут мар школалы хоть Коля тани марым каро шуэ. Получка уксё басьтӥ ке, телефон басьтыны туж ярмемын. Коля школьник ай бере колхозэ ужаны интыян понна анай-атаез трос ужкагазъёс люкано луизы. Соостэк возёс кивалтӥсь быдэ вуымтэ пиналэз уже басьтыны уг быгаты. Сыӵе чурытэсь туэ куронъёс. Соин валче уноез возёс кивалтӥсьёс пиналъёсты уг куто. Ми ласянь ке мыно, соос трудоустроить каро школьникъёсты, ми валэктӥськом, кыӵе бумага, кыӵе кагаз лэсьтыны кулэ соослы. А ми тэк интыяло, марало ке, конечно, соос уже нарушать каро уже со законъёсты. Если проверка прокуратураысь вуиз, мараз ке, однозначно соосты наказать каро со ласянь. «Авангард» возёсын арысь аре 10-15 пиналъёсты уже интыяло вал. Туэ соос куать кузя. Гужем трос уж, юрттӥськисьёс туж кулэ. Деревняын ужась уз лу, ку пичи дырысен адями ӧз ужа ке. Со должен луыны привычкаен. Привычкаез адямилэн ужаны ӧз лу ке, со ужась уз лу. Милям до того потэ, чтоб со мед ужалэ, и асьмелы ук калыктэмы ӧй луэ, и пинал калык кулэ, чтоб колхозэ мед лыктозы, а соос ужатэк уз дыше ужаны. Игорь Чайниковлэн Дима пиез но ачиз сьӧры пичиысен колхозэ ветлӥз. Коля атаез бордын чыры-пыры ужъёсты быдэстэ ке, Дималы рос-прос сётсэ оско ини. Сейчас я учусь на тракториста-машиниста, может, вернусь в колхоз. Будем работать в колхозе. Коля атаез сямен ик ужлэсь уг кышка, со тодэ, кытысь кисые коньдон кылдэ. Нош телефон туэ со аслыз одно ик басьтоз. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. 10 сюрслэсь уно пиналъёс санаториосын, лагерьёсын шутэтскизы но тазалыксэс юнматӥзы ни. Туэ сменаос кемагес кыстӥськом, 24 нунал. Азьвыл соос 21 нуналлы гинэ чакламын вал. Туннэ шаерамы 19 санаториос ужало. Нырысетӥ смена дыръя отын шутэтскизы 4300 пиналъёс. Кыкетӥ сменаен 5200-лэсь уно. Ӧнерчиос верамъя, санаториын шутэтскон нылпиослэн тазалыксы вылын соку ик шӧдӥське. Туэ сменаос но пайдалыко ортчизы, ваньмызлэн сямен пиналъёслэн огъя тазалыксы юнмаз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын ми тӥледыз тодматомы котьку сямен ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.